Tipraland chwng nango, Tipraland chwng naio, Tipraland chwng nango, Tipraland chwng naio, Tipraland chwng nango. O dopha Tipraland chwng naio. Chuchule walangma dingra jampai. O norokno rwjao hambai. Kuchungle watwi bai. O tanani swkang pati se swkang khlaio. O dophani kokno sanani swkang mungwi se swkang khlaio dophano. Bolong le tokri mokosa suru, o besko naina maya. O dophani kokno moito ma khalai, o kaiya yang kwrwi maya, o dophano bo. O aswk le solongni wasong ta lasi, hake tongwi de tei lasi, o dophano bo, o dophano bo. O hani joto chini dopharok, o hani bebak bukung bararok. Chwngno jotono thansa, chini sanmani kaisa. Chwngno jotono thansa, chini sanmani kaisa. Chini hano se chwng sanani, swbano kirinani, swbano lachinani. Chwng nango Tipraland, Tipraland, Tipraland. Chwng nango Tipraland, Tipraland, Tipraland. O hani joto chini dopharok, o hani bebak bukung bararok. Chwngno jotono thansa, chini sanmani kaisa. Chwngno jotono thansa, chini sanmani. World Cup thangnai 2025 masni bisingo Suruwat World Cup, jara ani khorno khnawi tongnai, oi World Cup o sabo jitinai, abo chwng thani proshno. World Cup thwngnani bo kom kosto ya. Tabuk nai nai khe oro nari shokti to alada. Bwrwi kwrwi to bwsai chole maya o ha-o. Nai nai mani joto tini bwrwini kwbang kuk. Ang asa khlaio bwrwi rokni kokno khe bwsai mana ble. Tini oro bwrwi mang no phai chwla le phaiya. Kaje asa khlai Korbok division no nari shokti besi mane bagwi o Korbok o World Cup jitinai. Tamo siri siri yapha khornai basama kwrwi. Tamo jitinai nai suman somnai de. 2021 ni simi. Tamo party? Kirijao baksa, Bubagra party, tamo party? Bubagra ni party khe Tipra Motha party. 2021 ni simi, ei Tipra Motha party, 2.5 mas kene Tipra Motha ni ayok doli ni EM khotom. Hai de mana? Dol khe asai tongo je, 2.5 mas ni bisingo tei waisa EM phainai. IPFT tini je World Cup thwngni suru khai tongo. Madam Dole, bwkha ta kwlai di ta. Bwkha kwlainai. Bahai khe hwnba le, borok to tong le, age pise escort khlaiwi. Abo de yakai, abo de fail wngnani, abo de yar de yakai mano, chinta nangnai bile. Kintu IPFT ni tarikhe IPFT ideology abo ya. Sehar, abo borok kok ya. EM, borok kok ya. IPFT ni naharmung. Ei 19 ta jati gosti ni ostitto rokha khainani bagwi. Ei 19 ta jati gosti ni manthai manani bagwi. Hano rokha khainani bagwi. Chwng tini ADC amchai twiwi kwtal haste samo rajyo kwtal sanani o. Chwng tini bono twisa andolon khaio takhuk bukhurok. Aborok khe tamo andolon khlai? Tamo bortomane andolon se ang sanai. IPFT hamya hi thangkha bile, IPFT chaliya hini thangkha bile nirok. Jotoni kaham kok, o, Greater Land ni tini thangkha. Greater Land dabi no twi nok thangkha, dabi sankha, vote rokha, 90% Tiprasa thansa o vote rokha tini khe. Aboni jawab ma sanai takhuk bukhurok. Abono 26 26 nasing tongo, 26 o phuru khe chwng tai bwkha talent manai hinwi sai tongo. A din kwrwi, World Cup jitiya no taklai. World Cup khela khainai ba IPFT thani tini damra chwng twi phaijak damra. O damra thwng tongmaya. IPFT ni kobor thani hini ta sakori. IPFT kwrwi ta sakori. Ang sanani musu takhuk bukhuk. Borok jatini kok sao, deshni hamkrai kok sao. Tin tin chwng nukha, physically nukha. Tei mung saya, o ADC amchaini je unnoyonmulok kaj twiwi, khali corruption. Tamo corruption, khali rang chainani bagwi, hai hata hati dorai bono borok bisingo no. Ei helo borok choritro, public rok buji mankha je, Tipra Motha rok ba joto da se walaijak kelenkari, rang kelenkari nai tong ble. Ma sinai, unnoyonmulok kichu khaimaya, ei 4.5 bochor wngmani poreo tamo khlaima khe bedam doli khlaimaya ble. A tai masa nayok tongkho, Korbo elakani nayok sao, bo nayok ble. Sanjoy Manik Babu MLA, Korboni MLA nayok. Chwng ni bono haino Tiprasa hamari bophro manai. Tiprasa bophro yoknai. O Tiprasa jati gusti bophro mukti manai. Noto sable kaham kaham kok. Khali bubagrani bo mukti phal chawi bubagrani ses khaini dol kok Tipra Motha chaya. Khali bubagra, khali bubagra. Bubagra kisi siyata, borong borong rang chalai tongo, abo bubagra bung phalaibo tongo. Obo hai bebon tong sao. Ang sanani muchungo ei je Korbo amchaio, Korbo division no. Ekjon MLA, kwthar bo lama belai kaham khe mai tongmani. Lama hamya hai hamya Rotnobala simi, o Korbo chuksa lama haiya. Sarita, Rajya Sarkar bo norok ta tongmani kwrwng laijak. Tongwi de mana, sadi, lama swnamnani hinwi, abo salai buku buthujak. Tamle BJP hamat borle, hai kok su sare, hai kok rupai wila ta. Tipra Motha hai buku buthujak. Salaiya. Ma sanai, ani jati hamkrai lama, kwrwi, ma sanai bede tabok. Sakhe ano jora jore ota. Hai sapai nangkha. Hai saya. Sawi si parthani takhuk bukhuk. Kwbwi kokno sanani chwng kiriya. Bono takhuk bukhuk chwng ma uansuknai. World Cup thwngnani ready khlaidi. Batting, wicket sabo rwnai. Chini chini Pranat Babu sai tongkha. Elaka unnoyonni kok sai thangkha. Ar CPM kotai achai maliya. CPM toron agi ni MLA kubung khuli abo CPM MLA kubung mano. Bono thabla sakano. Tei o asa ko CPM imang tanu re. O CPM haino. Chini hamkrai bagwi naiya. Kintu tabukni sorkar, BJP IPFT ni sorkar tongwi sabka saath sabka bikas khlaikha. Abo sakhe bikas sakhe borok masa ano chajakya. Bikas khlaikha bole.